Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh MGNREGA aro G RAM G etu la opor te apni khan ke tu khobor aro bi loi ani di ase. Etu tu hoile toh kunba beneficiary khan para tu hoile Viksit Bharat tu ki ase aro etu Viksit Bharat tu hoile toh kineka etu develop hobole laga ase aro G RAM G te replace kura tu hoile etu development tu ki ase, etu la opor te kunba beneficiary khan para tu hoile etu video ekta banai dibi na koi thaka karne bana la ase. Etu tu hoile toh MGNREGA laga aro G RAM G etu duita laga opor te bi apni khan ke poila laga video te bi banai na thakibo, hoile bi aji bi kunba beneficiary khan hota baji kuri thaka karne bana la ase. Etu karne apni khan ke etu development tu ki ase, Viksit Bharat tu ki laga ase, etu la opor te apni khan ke etu video banai na ase. Eki logot sabo. First te apni khan ke kobo mon ja tu hoile MGNREGA tu hoile 2005 te launch kura laga ase aro VB G RAM G koi kena etu act tu hoile 2025 te recently etu replace kura laga ase. Etu tu hoile ki laga ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Koa nishina apni khan ke yate dikhai di ase ki MGNREGA tu hoile Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin koi kena ase. Etu tu hoile replace kura laga ase MGNREGA laga. Etu replace kura tu hoile tate development ki ase aro etu Viksit Bharat tu ki ase, etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Yate ama khan sa time te main objective etu tu ki ase koile Viksit Bharat ase. Etu notun ekta ama khan dikhibo pari ase ki Viksit Bharat G RAM G Act 2025 koina ase. Etu tu Guaranteed for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin koina ase. Etu modernize kuribole aro transform kuribole rural livelihood karne etu tu guaranteeing 125 days, etu wages tu hoile 100 days thaka tu hoile livelihood tu assess kuribo karne water, roads aro livelihood etu la opor te etu tu hoile replace kura laga ase. Viksit Gram Panchayat plans koi kena ase. Etu sob tu strengthening kuribo karne aro accountability aro digital tools etu sob tu yate bhal para kam kuri jabo karne aro welfare hisab te livelihood karne rural economy aro etu tu hoile 2047 tak te etu vision karne Viksit Bharat koi kena etu la opor te NREGA laga tu hoile, MGNREGA laga tu hoile VB G RAM G te etu tu hoile replace kura laga ase koina apni khan ke etu bi koi di ase. Etu tu hoile livelihood etu bhal para implement kuri jabo karne aro etu tu hoile water, roads etu khan sob tu bhal para develop hoi jabo karne aro farmers khan, poor khan logote bhal para kam kuri jabo karne etu welfare hisab te etu tu long plan 2047 tak te etu Viksit Bharat vision etu te kam kuri jabo karne replace kura laga tu ama khan yate dikhibo pari ase. Koa nishina yate MGNREGA te tu hoile 100 days thakishe, etia tu hoile G RAM G laga Act 2025 te etu replace kura piche te tu hoile 125 days koi kena aro bi increase kurina days tu apni khan ke etu bi dikhai di ase. Yate sa time te aro bi ama khan dikhibo pari ase ki MGNREGA thaka time te fully funded central execution koi kena ase. Aro etia tu hoile tu G RAM G etu replace kura piche te tu hoile tu share funding state panchayat education koina ase. Mane etu tu hoile central para 100 days di thaka time te fully funded kurina thakishe, mane central para sai thakishe. Hoile bi etia tu hoile G RAM G etu replace kura piche te tu hoile central para tu fully nohoi kena state laga bi madad para etu implement kuribole tu ama khan yate dikhibo pari ase. Koa nishina central para tu hoile 60% sabo aro state para tu hoile 40% sabo koina ase. Etu tu hoile sob jaga te nohoi, hoile bi kunba state te mainland nishina te 60 aro 40% tu ama khan yate dikhibo pari ase. 60% tu hoile tu central para sabo aro 40% tu hoile tu state para sabole laga tu ama khan yate dikhibo pari ase. Etu tu hoile koa nishina kunba state te hobole laga ase, sob state te tu nohoi. Aro Himalaya region nishina te olop yate difference tu ama khan dikhibo pari ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Age te apni khan ke dikhai dia tu hoile tu mostly mane most state te tu hoile 60 to 40% laga share tu apni khan ke dikhai dise. 60 tu hoile central para aro 40 tu hoile state para. Hoile bi yate Himalayan state funding burden tu hoile ama khan dikhibo pari ase ki central para tu hoile 90% eneka aro state para tu hoile 10%. eneka te ama khan dikhibo pari ase. Koa nishina hill areas aro forest area nishina te etu tu hoile olop central para olop bishi etu funding tu dibole laga tu ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu video bana tu hoile tu Viksit Bharat meaning tu ki ase koile tu develop India ase. Viksit Bharat, Viksit tu hoile tu develop ase aro Bharat tu hoile India ase. Etu karne Viksit Bharat meaning tu ki ase ena kunba beneficiary khan bi huda baji bi kuri thake. Viksit tu hoile tu koa nishina develop aro Bharat tu hoile India ase. Etu Viksit Bharat te 2047 tak vision ase. Etu bitor te livelihood India country tu sob develop kuri dibole aro bhal para implement kuri na jabole aro poor manu khan, farmer manu khan aro dukh pai na thaka khan, nohole rasta napunja khan aro nohole water laga, water dukh pai na thaka, pani laga, rasta laga, etu khan sob tu aro kheti bari laga, etu khan sob karne bhal para eke logote etia tu develop hoi jabo karne aro sob jaga te development ani dibo karne etu G RAM G tu replace kura laga tu ama khan yate dikhibo pari ase. Etu karne MGNREGA tu hoile tu 2005 te launch kura tu hoile etia G RAM G tu hoile 2025 te replace kuri kena etia tu sob India te Viksit Bharat laga vision 2047 tak te develop kuri dibo karne poor khan ke, farmer khan ke aro agriculture etu khan sob tu develop hoi jabo karne water, roads, livelihood tu eke logote development hoi jabo karne etu replace kura tu ama khan yate dikhibo pari ase koina Viksit Bharat tu ki ase eneka huda baji kuri thaka karne aro tate tu hoile vision tu ki ase eneka huda baji kuri thaka karne etu video bana la ase. Etu karne aro etu development tu ki ase ama khan sob yate dikhibo pari ase. Etu karne etu la opor te kunba najania khan ke etu short para video banai di ase aro tate kuri jabole laga development aro kuri jabole laga ki ase etu khan tu next video te loi ani dibo. Hoile bi aji tu hoile tu Viksit Bharat laga opor te aro tate percent tu kiman tak te ase etu la opor te bi apni khan ke remind kura nishina etu short video banai di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi, dhanyabad.